Very good morning, Babu. Yadra vinaka, Mike, yadra vinaka. Ai? Ivei? Ko cei? O Ben Smith. O sa beka sa tauvimate ni ko sa sega ni lako mai cakacaka. Draki na? Draki qo, draki ga ni ceiling inspector. Ko ratou na young blood nowadays, about na young fellas of today. Beka o tau vakalailai na. Baleta na cava qo na young blood. Na cava qo na, cava na blood vaviti? Na dra. Na dra katakata. Ia. Mataqali draki vaqo dou vaka e bababatataka na blood, na hot blood qori. Right, right, kina. Eh? Ko ratou na gone nowadays. Ko ratou na young fellas, ko ratou sa wale ga sa raica tau vakalailai na uca, "Oh, I'm not going to work." Eh? Dua ga na headache lailai, "Oh, I'm not going to work." Ba, sega, i tu cake ga lako, ko ni vavucesa na, right, but kina. Au kila na mataqali draki vaqo, draki ga ni moce mai. Dre tutuvi, dre lokoloko. Ai, right, but kina. Io. Ke dua e dabe tiko e sa, mo davo tiko e dreti koya tale ga. Right, but kina. Me vakaataata. Right, but kina. Ia, sa tau biu tiko na uca, Babu, sa tukuna na tukutuku ni draki mai Nadi. Sa dua na low pressure coming across Fiji, that's why the rain all over the country. Na? Vinaka, vinaka. Baleta mai yasayasa vakara ya sa drought sara ga. Io, ko ratou mai na yasayasa vakara sa marau tiko sa tau na uca. Baleta sa ko ratou na livestock, na iteitei. Na baleta na dry out qori affect-taka tiko na tamata, na? Right, but kina na lewe ni Viti. Na lewe ni vanua. Lewe ni vanua. Lewe ni vanua. E affect-taki kemudou na dry out. Da qarauna tiko na wet weather qo na kauta laivi na dry out. Na, right, but kina. A cava ko namuna, Michael, ko na maka uca qo good for us, se sega? Ia, sa vinaka na uca, sa vinaka na, ke so na lewe ni vanua, wale ga sa tau biu na uca sa complain. Sa dila katakata na siga sa complain. A cava vinakata? Tautauvata dua na noqu friend. Kece na ka sa complain. Time vodo na lori sa sega na aircon sa complain. Time sa gunu na ti sa sega na suka sa complain. Time sa duka vakalailai na sulu sa sega yani sa kece na, ko sa vosa vei koya dua na time, ei, kece na ka ko iko sa complain. Ko iko dua mada na siga ko iko raica dua na ka ko iko vakavinavinaka. Time sa tau na uca ko iko vinaka, vinaka vakalevu Kalou. Na? Time sa dila na siga ko iko vakavinavinaka. Kece na ka na vuravura qo ko iko sa complain tiko. Na? Ba, ka dina sara ga iko Michael, ko na so na ka. Au wilika tiko dua na ka na cava qo na mona livaliva dou raica tiko ratou pinki. O na Facebook. Ia. Na Facebook au wilika tiko dua na ka na ka qo e vaqo e strange. Ia. Na vosa na strange. Ia. Ko kila na kena balebale na vosa na strange. Ia, strange. Ia. Strange vaka na strange situation, na? Right, but kina strange tamata. E vaka e dua na ka e sini, e vavititaka na strange. Vaka me matalia tiko. Right, right, right. Vaka mata rukuruku tiko. Sega, e wilika tiko, e levu na, it's strange, e tekivu vaqo, it's strange. Ia. E ni, ke ko sotava dua nomu friend, e levu sara ga na talanoa. Na, right, but kina. Ia. Ke ko Michael, ke ko sotava dua nomu friend, ke dua na stop ni gaunisala. Vacava, vacava, e sa. Pai vei. Se fai mada vaqo. Oi, ko tu mai vei na siga, e sa lako sara na talanoa. Kila ke sega, vacava tiko na matavuvale, vacava tiko na job, sa fa tiko na talanoa. On tiko, on tiko. Ke ko sa via lako, se fai mada vaqo, daru qai veitalanoa tale. Ia. Io, e strange. Ke ko gauna iko masu kina. Ia. Ko iko sini kila na cava me ko iko vosa vei Kalou. Right, but kina. Oh, okay. Ko iko rawa ni kakase vei nomu friend, ko iko rawa ni talanoa vei nomu friend. Ia. But na gauna iko talanoa vei Kalou, ia na nomu masu iko vaka e talanoa tiko. So na tamata talanoa, masu lekaleka, era sini kila cava me tukuna vei na Kalou, cava me kerei vei na Kalou, cava me vosa vei na Kalou. Right, but kina, Michael? Ia. Ia, time ga sa talanoa vua na nona friend, sa levu na ka sa talanoa. Kakase, na mataqali talanoa, na talanoa ni qito, na talanoa ni rakavi, mapol, vei mataqali ka vaqori. But when talking to God, they don't know what to say. Che, ko iko vakavuka au sa raica tiko, ko iko sa tiko cala. E? Ko iko me lako Davuilevu me vuli talatala. Rawa sega. Sa rawa. Ko qo ni ra sauma, ko qo ra vaqara noqu tala na mada, me sauma noqu fees me ko lai vuli mada. Right, right, kina ya. Vuli talatala. Vuli talatala under the Rewa Bridge. Sega, i siwa qori, Maikeli. Io. Au sa nanuma tiko na talanoa qo. Io. Qo na mataqali draki vaqo, e suasua kila, kila. Tau tiko na uca. Io. Qo rau na friend vinaka, rau tiko sara mai Naitasiri, Lolesiwa. Era kila, era na Naitasiri, sega ni dau, era sega ni kila na mataqali ika vaya. Baleta sa tiko na dolo, sa tiko, wale ga sa kila na raurau na bele kei na. Io. Rau lai siwa, rau tara dua na waqa ni dua na friend na Sa lako mai Naitasiri qai sa toro na fiber qai siwa. Ratou kerea ga na fiber ni rau vaqara lai siwa. Rau lai siwa tiko. Io. Ni katakata tu na siga. Kila ga, e. Rau vaqo, io, daru relax mada. Varuru na. Io. Varuru mada. Valai qai dua e vaka e noka. Maleka na cagi ni waitui vaya. Kila rau, dua e noka. Qai tau na uca. O sorry, qai tau na uca. Tau vaqo, vaqo, ei, ei, yadra, yadra, vaqo, yadra ti kena karua. Yadra, yadra. Vaqo, oi, so, yadra sara o ka, maleka sara na nona moce. Io. Yadra sara, ei, vacava? E, daru siwa, daru siwa, daru siwa, qo sa tau tiko na uca. Vaqo, so, daru na suasua, e tau tiko na uca, cava, daru relax, sega, na gauna dau tau tiko na uca. Io. Ira na ika dau vu ni buta ni waqa. Io. Kila ira na ika dau, the fish hide under the boat. Oi, cala, cala. O, ba sa lako mai Naitasiri. Sa lako mai Naitasiri, kila, sa tau tiko na uca. Io. Ba, baleta, yeah, because when the thing rain, the fish hide under the boat. Thank you very much, Babu. Vinaka vakalevu, we'll talk to you again tomorrow. Na Babu Vameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?